Hallelujah, hallelujah. He wena mratwa waka emotle ya ratwang ke morena Jesu Kriste modimo o betso re file sebaka letsatsi la ka jeno hore re bokane mona hape re kopane hape ka tsela ena eo a re dileng ka yona hore be mo le ngwana teng ke mona mo ke teng mme re agolelana lentswe la modimo ha mmoho together ka lebaka la morao wa modimo o a re etseditseng ngona. Ke rata moratwa wa ka re ke re fe modimo thoriso re mo opele diatla tse kgolo hobane ke modimo ya lokileng ya re etseditseng dintho tse kgolo wena moratwa wa ka momamedi e motle wa sealemoya sa Tabanakele FM. Moratwa wa ka re se re fumane mohau wa modimo hore ka mehla yohle re dula re kopana ha ele letsatsi lena re ntse re agolelana lentswe la morena modimo ha mmoho. Jwale moratwa wa ka le letsatsi lena la ka jeno e ntse le letsatsi le letle leo morena a re etseditseng lona re tla thaba re nyakalle hobane monna wa bone jwale o iponahaditse ka ra sebupi sa mollo hore lwanela hore fa matla le hore fa tholo ka nnete re bahlodi hobane Jesu wa rona o hlotse o bua mantsana o re ke hlotse lefatshe ke hore ke se la tshuwa le se la tshaba hobane ke hlotse lefatshe o hlotse morena Jesu wa rona o hlotse mina thoko hore iyang le ba bolelle hore le satane ke mohlotse o hlotse morena wa rona re dumetse morena Jesu ya hlotse ya ileng a tla lefatshe lena ya ba wa tloa o re siela moya moemedi yeo go senang letho le ile la mosita ha le lefatshe mona o ile a tsosa bafu o ile a thibola difofu tse neng di sa bone a fodisa ba lepega a fodisa batho ba omeletseng ditho a fodisa batho ba neng ba sa bone dimumu tse di a bua ao ba dintho tsohle tseo morena Jesu a neng a kopana le tsona ona tlisa phetoho ho tsona mme a fetola motho la eba ona ho so buitswe batho ba se ba mo lahletse ntle ba mo lahletse thoko ebe modimo wa mo fetola motho ya jwalo. Haleluya. Modimo wa rona o ya fetola, modimo wa rona o ya lokisa, modimo wa rona o ya matlafatsa o fetola bana bohle ba hae ka lebitso la hae le leholo. Moratwa wa ka letsatsing la ka jeno ke ratile ke hona hore re tlotla re bua ka morena Jesu yena ya fetolang mme ke setlo sa molaetsa wa rona letsatsi la ka jeno ke hore ho phethehile tlholo e lehlakoreng la rona. Moratwa wa ka ke go pa re bana lentswe la morena modimo lona re tla le fumana bukeng ya Evangeli ya Johanne John chapter 19 verse number 28, 29 and 30. Morena Jesu a hlona no fatshe haholo ha re bale ha mmoho wena moratwa wa ka taba tseo ha di fitile Jesu ka ho tseba hobane taba tsohle di se di phethehile a re ke nyorilwe e le hore lengolo le phethehe nkgo e tletseng asene e ne e le teng moo ba tlatsa sponse ka asene mme ba se thatela thupeng ya hispone ba se isa molomong wa hae itse hobane Jesu a nke asene a re ho phethehile ya ba o kebisa hloho o nehela moya. Ha re phete hape itse hobane Jesu a nke asene a re ho phethehile ya ba o kebisa hloho o nehela moya. Mme ke rata hore moratwa wa ka temana ena re betse re bale ha mmoho le ena e hlahang bukeng ya Luka Evangeli ya Luka kgaolo ya bone temana ya 19 e mmedi le 19 o le mong e baleha ka mantswe ana moya wa morena o nna ka hobane o ntlotsitse o nthumile o bolella mafutsana Evangeli ho fodisa ba pelo tse bohloko ho bolella ba holehilweng hore ba tla lokollwa le ba foufetseng hore ba tla boela ba bone ho nea ba hloriswang sebaka sa ho inkela le ho bolela selemo sa morena se molemo e re ke iphete hape moya wa morena o nna ka hobane o ntlotsitse o nthumile ho bolella mafutsana Evangeli ho fodisa ba pelo di bohloko
ho bolella ba holehiweng hore ba tla lokolla le ba fofetseng hore ba tla boela ba bone, ho neha ba hlodiswang sebaka sa ho ikela le ho bolella selemo sa morena se molemo, le ho bolela selemo sa morena se molemo. Ntate, ke lentswe la hao re le badile ka jeno hore jwale o ipuelelle ka lona ka lebitso la morena Jesu Kriste, ka moo wena o hloka hore le fihle ka teng ho ye mong le mong wa rona ka lebitso la morena Jesu Kriste morena. Amen. Moratuwa wa ka, re tla hopola he hore dilemo tse mmalwa tse fetileng tse ka bang 2025, moratuwa wa ka, pele ho dilemo tseo tse fetileng tseo ho ile ha tla monna ye mong a ile a ba teng lefatsheng lena ana ileng a hlaha ka mohlolo, mme Bibele ha e bua ka yena ho thwe ho na le morwetsana ene le taba tse neileng tsa hlaha bukeng ya pele ka moprofeta, hobane re a tseba hore Modimo mehleng ya pele o na bua ka baprofeta ba hae, a fa setjhaba tshepo ka baprofeta ba hae, mme a ba bua ba bolella hore ba bone hore na ho tla etsahala eng, ho tla eng e tlang ka morao. Haleluya. So moratuwa wa ka, mona mo re balang teng re bala ditaba tsa e mong ya ileng ha profetwa ka yena hore borena yena bo tla dula lehetleng la hae, hore ka matetetso a hae re tla fodiswa, hore ka bohloko ba hae ebe rona re fodiswa mahloko a rona. Moratuwa wa ka, sehlooho seo ke buang ka sona letsatsi la kajeno ke hore ho phethehile, e leng polelo e nngwe o bona hore e hlaha sa qotsulo mona bukeng yena ya Evankheli ya Johane kgaolo ya 19 mo morena Jesu a reng ho phethehile. So moratuwa wa ka, ke rata hore re tlotla re sheba taba ena ka tsela eo re ka rena e tlo sebetsa jwang ho rona. Morena Jesu mo ana re ho phethehile ho no hile ha etsahala jwang. So pele re kena ditabeng tsena moratuwa wa ka, ke rata hore re shebe hanyane taba ena ya morena Jesu. Tsela ya ho hlaha hae fela o hlahile ka tsela e miraculous, miraculous, but it was expected hore tla ba jwalo, hobane mo profeta ona ile a profeta pele hore morwetsana o tla imola, morwetsana o tla ima a sa tsebe monna. Ka letsatsi le leng Bibele bua mantsana morwetsana ya mong ya rantse a dutse mohlomong o na tswa kgametse pompong kapa sedibeng, itse ha qeta ho beha nkgo ya ba lenyolo ile ya fihla le re ho yena dumela mo ha o helwa, dumela wena ya hae hetseng ke Modimo, morena o na le wena. Tseba moratuwa wa ka, ya ba o maketse, ya ba go seke wa tshuwa, o seke wa tshaba, hobane ke tlisitse ditaba tse molemo ho wena. Haleluya. A re o tla emola mora, mme mora yo o mmitse Jesu hobane ke morena wa marena, morena bo dutse lehetleng la hae, ke morena wa kgotso, ke morena wa marena ohle, ke mobusi wa babusi, ke qhoboshiang setshabelo. Haleluya. Ha yena ya tlanke ya fapaneng, ya ba o ipotsa potso ena o re na taba ena ho ya ka tsebo ya ka, motho o ba le monna, o ba le ngwana ka ho tseba monna, o jwale nna ke tsebe monna ho tlo etsahala jwang. Moratuwa wa ka, moya wa morena o tla ba hodima hao. Haleluya. Moya wa morena o tla ba hodima hao. So moratuwa wa ka, ke mo itseng ha nako ntse ya ba ho hlaha motho ya bitswang Jesu, ya itseng ho hlaheng ha hae, ya ba ho hlaha ka tsela eo batho ba neng ba sa lebella. Mohlomong re ka ga lebella hore morena Jesu ka ke morena o tla ya hohle mo o lokisitsweng hantle, o tla ya hohle mo o etsentsweng. Empa ne ke rata hore ke bona ka ntho re lokela hore re ithute yona ke ena. Mme wa morena Jesu, mme Maria, e ne se motho a neng a bua makunutu wa hae. E ka nna ba jwalo ka na itse ha tsebe monna, batho ba ne ba mmakaletse ha ba mmona ile moimana, ya ba ha ba tlo ithoka motho mong a yona eo ke nang le yena ke morena wa marena, eo ke nang le yena ke ya phahameng. Haleluya. Yona eo ke nang le yena ha sa ka thato ya monna, o hlahile fela ka thato ya Modimo. Haleluya. Yena o tloa hodimo, empa fela a fetile frunna hore bohle kaofela le tle le kgothale.
o hotse jwalo morena Jesu ho thwe ha le dilemo di ka ba 12 bana ba mothole a dutse le banna ba baholo ba kereke ba dibadibadi batho ba di-theologist a dutse le bona mo ya ntse ba botsa dipotso a araba ho thwe bana ba ipotsa ba re na yena ke ngwana wa mang yo a bang a nang le bohlale bo bokana-kana a sa le monyane a soka bala ga ntho gona re badile dilemo na moratuwa wa ka ha re feta mo ho thwe ya ba morena Jesu ka letsatsi le le mona mo re balang teng re bala ho thwe o na ile a ya nokeng a kolobetswa ha sa kolobetitswe ya ba moya wa morena wa monka mo isa Nahathuthe ha kgutla Nahathuthe mona mo re balang teng go tla le Nahathuthe mo re tsona re ka hopola hore na o ile a kopana le di-challenge tsa mofuta ofe ya ba o di hlola jwang. Haleluya le tsela motho la morena bitso la morena Jesu Kriste le bakwa haholo. So moratuwa wa ka ha re tsela pele he mona mo re fihlang re bala teng bukeng ena ya Luka re bona mo morena Jesu Kriste a hlaisa mesebetsi ya hae re ka re ke mo nako a ne a introduce ho setjhaba jwale se mo tsebe hore na ke mang o bua mantswe yana o re lona ha le mhlomo e kana ba le utlwisisi o re moya wa morena o ho nna. Haleluya moya wa morena o ho nna ha ke mo mfela empane moya wa modimo moya wa Jehova o ho nna hobane o bua o a tlatsa he o go bana o ntlotsitse ha ntlotsa fela ebile o nthumme o yemenya mesebetsi ya ka kena ke rongwilwe go bolela mafutsana evangeli e ka nna ba ka nako yeo batho bene e le bafutsana bana ba sena monyetla o utlwa lentswe la modimo bana ba sena monyetla o utlwa evangeli. Haleluya empane mona o re nna ke tlile o tla bolella mafutsana evangeli morena Jesu o hlalosa mosebetsi wa hae mona o go lo ho fodisa ba pelo di bohloko lo bolela ba hulehuweng hore jwale ba tla lokollwa le ba foufetseng hore ba tla boela ba bona lo neha ba hloriswang sebaka jwale sa hore bona ba ka ba lokolohe lo bolela selemo se molemo selemo sa thabo sa morena lefatsheng lena ke ao mantswe a morena Jesu Kriste ileng a bua. So temaneng ya rona mona mo re balang teng re se re bala he ke ka mora nako jwale o bua mantswe ana itse hobane Jesu a nke a sene a re jwale go phethehile ka lebaka la go morena Jesu o ile a etsa mehlolo e mengata ye menya yona go tsosalasa go bafu ye menya yona go fodisa malepega ke go nya yona ke go o ile a etsa mehlolo e mengwe so ka ona le batho ba etsang ke hopola monna ye mongareng nna ke fodisitswe ke Jesu ya ba batho ba gata o nyedisa ona Jesu na mo fodisitseng ke mang ya ba o bua ke ba tsena o re nna ha ke tsebe sela seo le se bolelang ntwa engwe yeo ke tsebang ke hore ke ne ke le sefofu ke ne ke sa bone jwale ke a bona ka jeno ke a bona e le ntho se ka etsahala ya go motho ya hlaileng le sefofu ebe o betse o a bona. Haleluya ya ba o tsetela ka ona lo le gata ba barutwa ba haina hela moratuwa wa ka re nna tsena tsohle ka o fela ha ke re tsebe tseo ke se tsebang gore ke ne ke sa bone jwale morena Jesu o tlile o mfetotse o mfodisitse ka jeno ke a bona mohlomo le ne le tsheaka ka nna ke sa bone empane Jesu yena o mfetotse. Haleluya haleluya lebitso la morena Jesu ha le bokwe lebitso la morena Jesu ha le bokwe. So moratuwa wa ka morena Jesu o entse mehlolo pela batho o entse mehlolo pela ba baholo marena ane a le teng a maholo yale yena o bitswa morena me batho ka lebaka la go gata di-position ba di ya lo hlokomela ha o so tlile ya rongweng ke modimo ba di ya lo hlokomela go modimo sa le teng ka sebele sa hae hore ebe yena nka morena nka ntaolo ba no bopile dintho tsohle kaofela. Haleluya. So moratuwa wa ka mona mo re balang teng re bala hore modimo ya ba o etsa mohlolo ona ya hore ebe o nka morena Jesu o etsa mehlolo ena kaofela e mengata yo a entseng ya o fodisa batho e se ileng ka bua ka yona pele ye se ke ile ka bua ka yona pele. Moratuwa wa ka morena Jesu ena ya fetolang bophelo ba motho ya lokisa motho o ile a bua mantswe a reng nna ke tlile lefatsheng lena hore bohle ba dumetse bohle ba leng ho nna
bohle ba utlwa lentswe la ka, haleluya, ba jwalo ka banna ba bohlale ba ha matwa a bona letlapeng. Ela moratuwa wa ka bohle ba ndumetse ke tlile go ba bohle bo eleng baka ba be le bophelo ba bo bone ka ho fetisisa. Morena Jesu a re ke nna bohobe ba bophelo, ke nna bohobe ba bophelo, ke nna tsoho le bophelo, ke nna tsela le nnete le bophelo. Morena Jesu o lekile hore profela lefatsheng ka mantswe a mangata, ka ho etsa mehlolo yo go no sena motho ya ka etsang, ka o khutsisa sefefo le watleng so o no sena motho ana ka bona ka gona o se khutsisa. Haleluya, modimo eo ya ile nga etsa mehlolo eo ya ba batho bohle kaofela ba ya mo fetohela, ba le ka o mogoro ba o mogokgothela sefapano. Mohlomong batho ko bana ba nahana hore e ka nna ba Jesu ha sa le teng o tlo tlanka di position e tsele gona re le batho re rata position le fatshe. Ela moratuwa wa ka ha o da wa ka organization eba o ipona o le hodimo, tseba go Morena Jesu ka hodimo ho wena. Eba banna bana ba gogotela tau ya lokola Juda nga ne nga sena sibe. Jwale Morena Jesu Kriste ke itse o introduce mesebetsi ya hae hore na ntho a tlo etsa ke efeng. Jwale mona re bona Morena Jesu Kriste nako eo a seng a le sefateng, nako eo a seng a le sefapano nga gogotetse ya bua mantswe ana a matla ana. Re tla tseba gona o tsamaile ha ga bohloko bo bokae le pila twenana ba elo bathana ba ga mo ahlole o ile a tshoa haholo itse ha ba a utlwa ditaba tsa hae. Bibele re ya ba o eketsa ho tshoa. Haleluya, batho ba mo forsa o bana kana ko ngwe pressure e dula e risa o si impana moneno a re la ile mona le ntateletse tjena ntho ke batlang ho le jwetsa yona ke ele ha nna ke hlapa matsoho. Moratuwa wa ka re ke hlapa matsoho ha ke na molato madinga monna enwa. Haleluya, ha ke na molato. Morena Jesu Kriste yena wa rona, yena yo re morata, yena yo re mo dumetse, yena yo re tseba hore ka yena re ka fihlela dintho tse kgolo, yena yo re tseba hore ka yena re ka etsa mehlolo, re ka etsa dintho tse sa bonweng. Bibele e bua mantswe ana e re setjhaba se tseba modimo wa sona se etsa mehlolo e moholo, se etsa mehlolo e sa utlwisiseheng. Moratuwa wa ka ho bohlokwa hore re tsebe modimo yena wa rona. Jwale Morena Jesu Kriste mona moratuwa wa ka o fihla a tlisa mantswe a tshidiso ho nna, o fihla a tlisa mantswe a tshidiso ho rona bohle ba mo dumetseng. O hopola hore temaneng tsa pele o ile a rapella bongwe ba rona, o ile a rapella hore modimo a re sireletse lefatsheng lena, hore a re hlolele lefatsheng lena. Modirena Jesu ena wa rona ya ba wa nkuwa o iswa Golgotha, o a thagiswa, ya ba madi a tswa bothateng ba rona. Jwale bothateng ka lebaka la betsa rona ya ba o tlisa bohloko bo re ne re kekeng ga kgona ho bishara, ya ba o boswa mefapa hloho, ya ba o jarisa difapano Morena wa rona. Moratuwa wa ka ba o thariswa ka lebaka la diritsaka, ka lebaka la diritsa hao, ya ba Jesu ya sefapano o a se jara ha ka tsenyeha. Bibele e bua mantswe ana e re ka lebaka la ntshene le kankane yo Morena Jesu ne nga itseba ha ka bona mahlomolanyana na feta hona ele mahlomola a ka ho sa fele o bona hore ke ntwa ya nakwana fela. Haleluya, Morena Jesu Kriste o na hlile le modimo ka ho feletseng ka sebopeo sa naha, ebile a hlile le motho ka ho feletseng hore a tla utlwa bohloko ka rona e le hore ha re lla a tseba hore na re utlwa le ha ile le modimo hakalo o ile a fihla bolawa lefila ba etsa dibe a neng a sena sebe, a neng a sa etsa letho, bona ba sitilwe ya ba tharisi. Mme ka jeno lena moratuwa wa ka mona mo re balang teng ho thuitseng hantsa le sefapano pele a timela ya ba bua polelo ena o re ho phethahetse. Ke rata ho phetha mantswe ana hape le mmoho le nna o re fela ho phethahetse. Wena Jesu mano bikenya Luka mo re badileng teng o ile a bontsha hore na mosebetsi a tlo o etsa lefatshe mona ko fe mona pele a nehela moya o bua mantswe ana o re ho phethahetse. Mme ha o sheba temana yane ya pele e re itse ho bane tsena tsohle kaofela di fete Jesu ka ho tseba ho bane taba tsohle di se di phethehile
ka ho tseba hore ditaba tsohle di se di phethehile, ka ho tseba hore dintho tsohle tsa o neng a tlo feta ho tsona le mangolong ana sentse a buile a tsebile hore a tla etsahala hore di fete di felle. A tseba hape Morena Jesu hore mosebetsi eno ko o tletse lefatsheng ko o phethile, aba o tseba hore ho phethehile. Ha o sheba temaneng yana 12 o re a re ho phethehile, ya ba o kebisa hlooho e le hore mantswe ka ranka ile mantswe a o qetela Morena Jesu a le sefapanong ke a re ho phethehile. So morato wa ka ke rata ke re shebe taba ena ona ha Morena Jesu a ho phethehile hantle taba e ne e bolela ho rona, e ne bolela hore morato wa ka Morena Jesu o jahile dibe tsa rona, jwale lefatshe la rona le tshwaretse dibe tsa rona di nkuwe ke Morena Jesu o ile ka tsona sefapanong. Jwale a re ho phethahetse batho jwale ho sallane le bona hore jwale ba etse qeto ya ho bakela dibe tsa bona ya ho ba amohela Morena Jesu e le morena. Ho phethehile hobane jwale ke entse mosebetsi yohle e le ke tletse lefatsheng, a re ke ba shwetse jwale bona ke ba shwetse dibile le Satane ke mohlotsi bona ntho e setseng ho bona ditaba di sallane le lona la Pilato di sallane le wena moratuwa wa ka di sallane le nna le wena jwale. Morena Jesu ena ho phethehile, ho phethehile siki tsena di ba tshwara di ba sotla ha di sa tlahlo di ba tshwara hobane ke ba kwaetse ka madi aka. A re ho phethehile Satane mo ana nga ba utsetsa khotso ti ba tlotla ba ba le khotso hobane jwale ho phethehile, ho phethehile ba lokolohile ka ho feletse Bibele bua mantsi ana ba morao ba lokollang ba fela ba lokolile ka ho feletseng, ba lokolotseng ke mora ba lokolile ka ho feletseng. Re fela re lokolohile pela Modimo, re fela re lokolotse ditlamong tsa Satane e se ka ba rona fela ka boikgethelo jwale kgetho e ho nna le wena. Haleluya. Mona Morena Jesu ke batla ho dumela hore ana re ho phethehile ona go jwale di sallane le lona batho ba lefatshe hore be le utlwa ditsebe. Ha o sheba bukeng ya tsenolo mo ana a itlhaisitse o ntate Johane hape Morena Jesu o bua mantswena hore yana le ditsebe o utlwa a utlwa. Haleluya. Letsatsi la kajeno moratuwa wa ka ke rata ho kholotsa ke re jwale kgetho e pele ho wena jwale hore o ikgetha ho ya dibeng, hore na o kgetha ho ya diheleng ke kgetho ya hao, o kgetha ho phela bophelo bo sa hlwekang bo sena mohlweki ka hare ke kgetho ya hao. Empa re Morena Jesu yena o itse ho phethahetse ba neng ba hateletse ba lokolohile difofu di a bona moratuwa wa ka ba neng ba sena matla ba ekeleditse matla ba o kgobo tsa bona ne di sa performe di a performa hobane jwale ke ba shwetse ya le re ke ba shwetse le Satane ke mohlotsi matla a hae a fedile ho setse wena o ikgethele hona jwale o nka Jesu e le morena le mopholosi wa bophelo ba hao. Ho setse nna le wena hore re etse kgetho eo ya ho amohela Morena Jesu e le morena le mopholosi wa maphelo a rona. Ka o dumela Morena Jesu re a fetoha, ha o dumela Morena Jesu re a ntshafala, ka o dumela Morena Jesu. So Morena Jesu o re ho phethehile jwale ke ba file freedom ya hore jwale ba lokolohile ya hore ba ka ikgethela. Haleluya. A re sa le tlamong ya sibe re se re na le kgetho ya hore re ya ho Morena Jesu. Re Morena Jesu ke o amohela bophelong ba rona, fetola bophelo ba ka, kena ka bophelong ba ka, nketse sebopua se setjha. Bibele bua mantswe ana ba leng ho Kriste ke di bopua tse ntjha. Haleluya. Ke kopa re opele taba ena matsoho ba leng ho Kriste ke di bopua tse ntjha ba dumetse Morena Jesu ba lokolohile ka ho feletseng. O hloka ho bona tokollo ya hao, o hloka ho bona tshireletseho ya hao, o hloka ho bona poloko ya hao. Morena Jesu sa buile mantsana pele a nehela moya a re ho phethehile mosebetsi ohle ko phethile le mafu ono dingaka di re ha fole ka lebaka la hobane ke phethile mosebetsi ha batla ho nna madi a tsileng le madi ana a gothang ho nna ke topollo ho bona. Haleluya. Moratuwa wa ka mona Morena Jesu o tisetsa nna le wena ho phethehile ka maqeba aka ba fodisitswe, ka maqeba aka ba lokolose, ka maqeba aka ba bona ba fetile ba bohlale, ka
matseba aka ba fetoile dibopuwa tse ntjha. Moratuwa re hloka re dumele Morena Jesu, re hloka re tiselletse ho Morena Jesu. Moratuwa wa moetse Morena Jesu, Morena Jesu o tisitse mantswana re ho phethehile jwale ba leng ho nna ha hona mang kapa mang a tlang ho ba nka, ba leng ho nna ha hona letho le tlang ho ba sita, ba leng ho nna ba fetoile dibopuwa tse ntjha. Moratuwa wa ka, Bibele ha e ba bua mantswana go nna le wena hore ba leng ho Modimo ke dibopuwa tse ntjha. Re fela jwale re ntjhafetse, re fela jwale re fetohile, re fela jwale re le ba batjha, ha re sa le ba lefatshe lena, re se re le ba Modimo. Hobane Morena Jesu o re ho phethehile hore le batho bana ba itse ha ke ba nyalwa o tlo fumana molekane ya molokelang, le bana ba itse lenyalo la hae le keke la sebetsa, ho bile hona di design tse bontshang e ka le ya thekesela. Ha o tla ho Morena Jesu o re jwale ho phethehile, ba fitile tse phetheho, ba tla dula jwale ba le complete, ba keke ba arohana, ba tla dula ha mmoho, ba tla dula ba thabile, ba tla dula ka kgotso. Hobane ho phethehile ke ba hloletse, ho phethehile ke nna Morena wa marena, ho phethehile ha o sana letho le ka ba hatella, hobane tsohle kaofela ke di beile ka tlase ho nna. Moratuwa wa ka, Morena Jesu o re ho phethehile tokollo e le hlakoreng la rona, hobane Morena Jesu o sa phethile mosebetsi ohle. So moratuwa wa ka, ha re balehele ho Morena Jesu, re sokolohele dibe tsa rona, hobane jwale ho phethehile. La eba letsatsi la kajeno ke bua tjena o tswa ngakeng, o no twa ona le ntho o sotla, ke rata ho jwetsa hore ho phethehile jwale Modimo o lokolotse. Ha o phamisa le matsoho a hao o re Morena Jesu ke ntshwarele dibe tsaka, kena ka pelong yaka o mfetole. Haleluya. Jesu o ya fetola, Jesu o a lokafatsa, Jesu o fa motho thabo, Jesu o etsa hore ntho e neng e sa sebetse bophelong ba rona e sebetse. Morena Jesu o re fa ntho e ntjha yo o sena mang kapa mang ya ka re fang yona. Thabo e fumana ho Jesu. Lela moratuwa wa ka, bolella bana beso hore thabo e fumana ho Jesu. Mona ye mong Abila ore jwalo ka lewatle lerato la Morena Jesu le ndikanyeditse, jwalo ka lewatle lerato la Morena Jesu le nkwaetse. So moratuwa wa ka, re kwaetswe ke Morena Jesu, re sireleditswe ke ena, ho phethehile. Sikiene bana ba itse ha e sa ta fola, e tlo fola ha o etsa qeto ho amela Morena Jesu. Moratuwa wa ka, ho phethehile. Bana ba itse mosebetsing wa hao ke wa promote, o tlo bana promotion ka lebitso la Morena Jesu. Bana ba itse o keke wa thaba promotion yana o ditseng ho yona, setulo sena so se fueng se marasana se tlo hlaba. Ba bolelle hore Morena Jesu o nhloletse pele ba ka bua, hobane ho phethahetse. Morena Jesu ke mohlodi, ho phethahetse. Morena Jesu ke tlholo yaka, ho phethahetse. Morena Jesu ke monamoledi wa ka, ho phethahetse. Ke hlotse ka lebaka la lebitso la Morena Jesu. Morena Jesu a re ho phethahetse. Bana ba ditokoloho ba e fumane jwale, ho phethahetse. Ba matlafaditswe ke Modimo, ho phethahetse. Ba kekeng ba hlolo ba tsamaya ka tsela e sa lokang, hobane ba kgutlile ba dumela lentswe la ka, ho phethahetse. So moratuwa wa ka, ha re tla ho Morena Jesu, re mo amohela, re bula dipelo tsa rona, re Morena Jesu a kene, mantswana a hore ho phethahetse. Dinthong tsohle tse ne di re hatella, re fela re hlotse completely ke ka lebaka la hobane re nkile kgato, nka kgato. Morena Jesu sa bile hore ho phethahetse ke ba hloletse, ho phethahetse ntho ene ba hlola ha e sa tla ba hlola, ho phethahetse le tla hlonolofala ha le tswa le ha le kene, ho phethahetse le kekeng la ba mehata le tla ba dihloho, ho phethahetse. E tla re le tla hlonolofala masimong a lona, tsohle tse tswalwang ke dinku tsa lona di atlehe, hobane ho phethahetse. Mosebetsi yohle ya matsoho a lona e tla atleha, e tla hlonolofala. Ho phethahetse dinatla tsa Jehova, ho phethahetse le ba lokolotsweng ka ho feletseng
tlabong ya sebe ho phethahetse jwale le tla phelela modimo ka bohlweki le ka kgalalelo ho phethahetse hobane jwale le batho ba dibupua tse ntjha o no sena ngwana morena Jesu o re ho phethahetse o hloletse le dinyopa di ba le bana so o tlo ba le ngwana o tlo thaba ho phethahetse o di rata hao kaofela o di phahametse jwale ho phethahetse merero yohle ya hao e metle business tsono di rera meralo e metle ya hao e tlotla e atleha o tlotla o bona o e fihlela hobane ho phethahetse haleluya morena Jesu a boko haholo ho phethahetse moratuwa wa ka tlholo e lehlakoreng la rona ho phethahetse re bahlodi ka Jesu ya re fa matla ho phethahetse jwale re ka etsa tsohle ka Jesu ya re fa matla ho phethahetse re lokolotse ke modimo ka ho feletse ho phethahetse modimo o ka lehlakoreng la rona mme o phela ka hare ho nna ho phethahetse hobane ke a tleisitswe ke modimo dintho tsohle tse neng ke di etsa ha ke tsene mpe ha ke sa tla di etsa ke hlotse sebe ho phethahetse ke ngwana wa modimo ka ho feletse morena Jesu a bua mantsana a re ho phethahetse jwale ke le lokolotse ho phethahetse jwale ke le file tsela e ntjha ke le file monyetla ho ntate ho phethahetse jwale ha o sana le baditjhaba kaofela le bana ba modimo le ndumetse bohle ba ndumetseng moratuwa wa ka ho phethahetse o keke ngwatlolo o hatellwa ke eng kapa eng ho phethahetse hobane jwale ke tlo phahamisa hara dintho tsohle ho phethahetse haleluya ho phethahetse haleluya ho phethahetse haleluya ho phethahetse haleluya ho phethahetse moratuwa wa ka e ka nna ba bona dintho di sa sebetsa hantle bophelong ba hao e ka nna ba bona dintho di sa tsamaya hantle tseleng ya bophelo ba hao empa ne bua mantsana bophelong ba hao ho phethahetse dintho tsohle tsene di sa hlongwa ke modimo bophelong ba ka di tswile ka lebitso la morena Jesu ho phethahetse lenyalong la ka ke tla phela ka kgotso ho phethahetse ke tla ba le bana ke tla ba antsha ka matsele ana aka ke ba atle ba hole ke bone ditloholo le ditloholwana tsaka ho phethahetse ke tla phelela modimo ho phethahetse ke mohlodi ka ho feletseng haleluya bebele we are more than the conquerors re bahlodi re na le complete victory ka Jesu Kriste ya re matlafatsa ka Jesu re a hlola ka Jesu re a matlafala ka Jesu re fumana bophelo bo botjha o la bua mantsana morena Jesu a re le lona bohle ba inwetsweng lona bohle ba kgathetseng ba o Satan a le trapileng lona bohle ba hateletsweng ke Satan ha le tsena le itukolla jwang ho phethahetse tlo ho ninkele joko yaka hobane e bobebe ke tla le imolla le mathateng a lona ohle ke tla le fetola ke le ntjhafatse ke le etse dibupua tse ntjha tse tletseng ka lentswe la ka ho phethahetse jwale re bahlodi ka lebitso la morena Jesu ho tle mo le nte moratuwa wa ka itjetse hore ke mohlodi ka Jesu ya mpha matla itjetse hore ke tla hlonolofala ha ke tswa le ha ke kena itjetse hore I am talented itjetse hore I am beautiful itjetse hore ke entse ka setshwantsho sa modimo itjetse hore ha hona letho le tla nthola lefatsheng lena Satan a keke a nketsa letho hobane ke tla dula ke dule leratong la modimo ke dule tshireletsehong ya modimo ke dule tlasa kwaelo ya hae mme manyolo ya hae a tla re kwaela ka ona a re sireletse ka ona ho phethahetse Jesu o ntlholetse ho phethahetse jwale ka jeno ke fetoile sebupua se setjha ke ngwana wa modimo ke tshaba modimo ke tlolla lentseng la hae ke dule ke tletse ka lona moratuwa wa ka e ka nna ba wa tseba go ya tle mo lenteng o la ile mona tsebe morena Jesu itseng tlo ho ngonna lona bohle ba kgathetse wa ukwa go ntse inwetse wa ukwa o le ka o itukola wa hloleha wa bona hore Satan o bapala ka wena banna ka mora eng kapa eng fela o dula ntsa o purukana moratuwa wa ka morena Jesu o teng o sa ile a itlhalosa o tlile hore ba hateletseng ba hatolohe ba ingwetseng ba imolohe o sa bile a buile a re tlohong kaofela ke le lokise o buile kaofela re tlohong kaofela re lokise ditaba ke le ntjhafatse bohle ba dumetseng ho nna ke taba etsa ba rutuwa ba ka morena Jesu a le hlononofatse haholo
lona baratuwa baka re batla morena Jesu ka mehla re batla bona mahau wa hae re batla bona lerato la hae re batla bona tshireletso ya hae re batla ho mona re fetola a re etsa dibupua tse ntjha re tlala ka matla ka lebaka la lerato la hae moratuwa waka wa tseba ho ga o so lokise ditaba tsa hao le morena Jesu ha ke batla ho kwala tshebeletso ya letsatsi la kajeno pele ko fa monyetla wa hore o ko amohele morena Jesu e le morena le mopholosi wa bophelo ba hao moratuwa waka ke kgetho e ntle ya bohlokwa eo ka etsa ke ka kwala tshebeletso ya letsatsi la kajeno ke so fe monyetla mohlomong o ile a amohela morena Jesu pele o hloka ho ntjhafatsa dikamano tsa hao le morena Modimo o ile a black side o ile a wela tseleng o hloka ho kgutlela ho morena Jesu Kriste hape ke ka ba kgetho e ntle eo o e etsang o hloka ho lokisa ditaba le Modimo wa utlwa hore ke ntse ke leka ke nana ke batla ke a utlwa pelong ya ka ona le ntho tse ntse ke sa di etse hantle ke hloka morena Jesu a kene ka re hona a mfetole a mmatlafatse a ntjhafatse a nlokafatse ka lerato la hae ha ba kwena motho ya tlonjwa le kopa on sala morao ka mantswe ya nama ya hloka ho amela morena Jesu e le morena le moboloki le mopholosi wa bophelo ba hao ke kopa re tse thapolena ha mmoho ke kopa ntshale morao ka ona e re morena Jesu Kriste kena ka pelong yaka o e fetole o lokise ko ye ka jeno ko etsa morena le moboloki wa bophelo baka ka jeno ke bakela dibetsa ka tsohle me ke kopa o ntshwarele tsona ka jeno ke bolela ka molomo wa ka go ke fetwa sebopua se setjha me jwale morena Jesu o phela ka hare go nna ka jeno ke bolela ka molomo wa ka gore tsohle tse mpe tse ke neng ke di etsa ke a di tloela ke latela wena morena Jesu Kriste morena Jesu wa ka ke kopa o nkamela ka ramuso wa hao ke kopa o ntaole o nketelle pele ka matsatsi ohle ho phela haka ntlhono fatse morena ka mehauhelo ya hao ntate wa ka ke kopa o hlakola lebitso la ka bukenya lefu o le ngwala bukenya bophelo ka lebitso la morena Jesu Kriste ya halalelang amen and amen moratuwa wa ka o entse kgetho e ntle ya bohlokwa ya ho amohela morena Jesu e le morena le mopholosi wa bophelo ba hao morena Jesu Kriste ke a leboha ntate re entse qeto ka jeno ya ho batla ho tsamaha le wena le ho bolokwa ke wena le ho sireletswa ke wena ka mohau wa hao ntate wa ka ke kopa o nosetse peo jwale e wetseng mobung o motle o leng e leng rona ka lebitso la morena Jesu ke kopa o isireletse o re matlafatse go hodise boteng ba hao ka lebitso la morena Jesu Kriste amen and amen moratuwa wa ka qeto o e entseng ke qeto ya bohlokwa eo o ikgethetseng ho iketsetsa yona morena Jesu a o hlolele a o hlonolofatse a o pate mading a hae le tshireletsong ya hae o ngwana wa Modimo ka jeno o fetile sebopua se setjha mme tsa kgale di fetile o fetile motho ya motjha motho wa kgale o mohlobotse le nama e bolang o apere motho ya motjha a tshwereng bophelo bo botjha bo fetohileng bophelo bo sa feleng bo fungwanang ho morena Jesu moratuwa wa ka batla kereke jwale pela hao moo e buang ka morena Jesu fela a le jwalo e bupapisitseng ka lentswe la Modimo fela le jwalo e buang ka Bebele e sa o tshepise letho le tshwareyang e buang ka lentswe la Modimo hore Modimo ke yena fela ya fetolang e sa tswa ka lentswe la Modimo ka letho le tshwareyang ye o tshepisa morena Jesu Kriste a le jwalo a fetola bophelo empa moratuwa wa ka nka thaba haola ho finyana o ka tla sebeletsa le gona mona matamong ha Thetsana the great tabernacle ke sebeletso ya the Full Gospel Church of God beteleng pele ba ntate wa ka ntate moruti Dr. Jakane the great tabernacle ke sebeletso ya the Full Gospel e fumanehang matamong ha Thetsana sebeletso sa gona di eme tjena la boraro le leng le le leng re ba le tshebeletso ya thapelo go tloa horeng ya botshelela ho ya horeng ya bosupa Sontaha ka 8:30 ho ya 9:00 re ba le thapelo mo tshebeletso ya thapelo e matla haholo ka 9:00 tshebeletso ya karetsang ya qala ho ya ka 12:00 moratuwa wa ka mme ke rata ho memela tshebeletsong ena hore tloho o tlo sebeletsa le rona o keke wa ikwahlaha mme ona e la hloko moratuwa wa ka hore go tshepise letho le tshwareya go tshepisa fela morena Jesu ya fetolang bophelo ba motho ya fetolang bophelo ba ngwana wa motho re batla pele mmuso wa Modimo mme tsohle di tla latela o tlo bona tlholo ebile o mohlodi ka Jesu Kriste ya re fa matla ha o dumetse morena Jesu o mohlodi haeba o bolenyana batla fela sebeletso ya the Full Gospel Church of God
e ka bang haufinyana moo morena Jesu a o boloke a o hlolele a o hlonolofatse haholo haeba o entse qeto ka jeno o amoetse morena Jesu le morena le mopholosi wa hao kena Facebook moo hona jwale searcha Telang Thulo nketsetse molaetsa hona moo re ntate Thulo ka jeno ke entse qeto ya ho amela morena Jesu e le morena le mopholosi wa bophelo baka morena Jesu o hlolela a o hlonolofatse haholo a o pate mading a hae le tshireletsong ya hae ke kopa re amele tlhonolofatso he moratuwa wa ka hohle moo leng teng morena Jesu Kriste modimo ntate modimo mora modimo moya o halalelang ke kopa o re hlonolofatse mme o re boloke o re kgantsetse sefatleho sa hao mme o re hauhele o re teletse sefatleho sa hao ho rona mme o re fe kgotso mohau wa morena wa rona Jesu Kriste lerato la modimo ntate kopano matsiriso le moya o halalelang di boloke e mong le mong wa rona ka mehla yohle ka lebitso la morena Jesu Kriste amen and amen moratuwa wa ka morena Jesu Kriste o re hloletse re bahlodi ka Jesu ya re fa matla ha re tiselletse modimo ha re tiselletse o bua lentswe la morena Jesu ha re tiselletse thapelong re rapeleng ka mehla hobane re bahlodi ka Jesu Kriste ya re fa matla hopola hle mantswe a morena Jesu a buileng ko re ho phethehile mme ho tlang ka mora bona ko ho phethehile jwale re bahlodi ebile re atlehile ha o sa tla ba mofutsana mahareng a rona mme ha re sa le mehatla re se re le dihloho re bile re keke ra hlole re ba mehatla ha re tswa le ha re kena re tla hlonolofala bana morena Jesu o nkile dibetsa rona tsohle le mathata a rona ohle a ya ka ona sefapano mme a bua mantsana re ho phethehile ke hloletse lefatshe ka lebitso la morena Jesu Kriste bolokwa ke modimo sireletswa ke yena dula lentsweng la hae ka mehla tlala ka lentswe la hae ka dinako tsohle o tla fetoha ya hlotseng o morena wa rona a be le wena a o sireletse a o kwaele kganyeng ya hae le polokehong ya hae le tshireletsong ya hae ka mehla morena Jesu o etsa ntle moratuwa wa ka